Hoy quisiera ofrecer algo que os hiciera ilusión. Una estrella o una canción, robada de mar adentro. Una canción que hable solo de olas y de conchas y gaviotas voladoras y barcas y marineros. Que fuera su regreso el bis de la ola y el viento. Aquel bis que solo siente un alma delicada. Que nos hiciera un poco esclavos de la fiebre y la desazón y os deje dentro del espíritu un sabor de olas bien azules. Que este canto de locura resuene en el cerebro y os deje dentro de la piel un dulce recuerdo de este día. Hoy es un gran día. Hoy es el día de Autocolaria, se acaba de realizar. Ahora vamos a realizar una ceremonia que es muy bonita y muy acorde con el día de San Juan. Esta ceremonia se llama Rito de Boda Celta. Que cada persona aquí reunida llame a este rito sagrado, a este sitio consagrado, los poderes que nosotros conocemos como las fuentes del amor y la inspiración. Tomemos unos momentos para ponernos en armonía con esta presencia, para poder abrirnos del todo hacia la importancia de este momento. Y Jorge, Pamela, ¿acudís a este lugar por voluntad propia y libremente? Ahora honraremos a las cuatro direcciones cardinales de nuestro mundo para que sus bendiciones sean traídas a esta pareja. Espíritus del aire, dejadnos sentir vuestro aliento a través de tiempos de incertidumbre, a través de los vientos del cambio. Todavía os amaréis y os honraréis. Entonces sed bendecidos por los poderes del este, que juntos encontrarán la libertad del vuelo por el aire claro de las montañas, que vuestro camino renazca con cada nuevo amanecer. Sur, espíritus del sur, espíritus del fuego, dejadnos sentir nuestro poder a través de las llamas de la pasión y cuando las llamas se disminuyan, todavía os amaréis y os honraréis. Entonces sed bendecidos por los poderes del sur, que juntos bailáis a lo largo del camino del coraje y de la vitalidad, que vuestra casa se llene de calor. Espíritus del oeste,
espíritu del agua, déjanos sentir vuestra energía que fluye a través de las corrientes del agua blanca y los pozos profundos y seres de emoción. Todavía os amaréis, os honraréis. Entonces sed bendecidos con los poderes del este, que juntos tejáis y mezcléis vuestros deseos, fluyendo con la belleza de las mareas del océano, que vuestra vida compartida se llene de amor. Norte, espíritu del norte, dejadnos sentir vuestra certeza y seguridad a través de los tiempos de frías restricciones, cuando los problemas parecen inamovibles, todavía os amaréis y os honraréis. Entonces, sed bendecidos por los poderes de la tierra, que juntos echáis raíces por tierra dulce y fértil, para que vuestra unión crezca fuerte, que vuestras vidas juntos sean ricas con esa fertilidad y su estado de perfecta fruición. Ahora el niño Héctor puede traer los anillos. Sagrados en estos momentos propicios, nuestros antepasados se cogieron de la mano al casarse, y tales juntas uniones de manos, atestiguados por los dioses y por la comunidad, eran legales, verdaderas y comprometedoras, tal como el amor ate un corazón a otro. Pamela, Jorge, ¿estáis preparados para declarar vuestros renovados juramentos el uno al otro, juramentos que os juntarán alma a alma, corazón a corazón, juntando las líneas sanguíneas de vuestros antepasados y las de vuestra descendencia, atestiguados por los que se han reunido aquí el día de hoy, en espíritu y en cuerpo o en este círculo sagrado? Todas las cosas de la naturaleza son circulares. La noche se hace día. El día conduce de vuelta a la noche, que, una vez más, se convierte en día. La luna crece y mengua, y vuelve a crecer. Hay la primavera, el verano, el otoño y el invierno. Luego vuelve de nuevo la primavera. Estas son las florecientes ritmos del ciclo de la existencia. Pero en el centro del círculo hay la quietud de la fuente eterna y brillante. Pamela y Jorge,
habéis traído el día de hoy con vosotros vuestros símbolos de estos misteriosos de la vida? Sean bendecidas pues en nombre de los viejos dioses de nuestra tierra, porque son una señal externa y un sagrado recordatorio de vuestro compromiso el uno con el otro, atestiguado hoy aquí. Como el sol y la luna traen la luz a la tierra, vosotros, Pamela y Jorge, juráis traer a esta unión vuestra, esto, vuestra unión, la luz del amor y la dicha. Juráis honrar el uno al otro, tal como honráis aquello que tenéis más sagrado. Jorge, mientras pones el anillo a Pamela, por favor, repite conmigo. Yo, Jorge, con este anillo, te tomo a ti como mi única y legítima esposa. Y prometo cuidarte, respetarte y amarte cada minuto de nuestras vidas. Pamela. Pamela, mientras pones el anillo a Jorge, por favor, repite conmigo. Yo, Pamela, con este anillo te tomo a ti como mi único y legítimo esposo y prometo cuidarte, respetarte y amarte cada minuto de nuestras vidas. La tierra sagrada es nuestro hogar. Nos ofrece el poder de la vida, nutriendo a nuestro cuerpo y alma, sosteniéndonos desde el nacimiento hasta que nos soltemos hacia los mundos del espíritu. Cada roca, cada piedra, cada pedrusco y gema contiene dentro de sí las historias de todo el tiempo. Habéis elegido justo juntos esta piedra. Habéis elegido juntos a esta piedra como cimiento y piedra prima de vuestro matrimonio. A partir de este momento, ahora, juráis sobre ella como símbolo de esta tierra sagrada y de nuestra santa madre tierra, que os mantendréis fieles a vuestro juramento, nena. Coged ahora los regalos obsequios de vuestras tierras natales y mezclándolos, ofrecedlos a los espíritus de la tierra sobre la que hacéis vuestros juramentos, esta tierra que ahora es vuestro hogar. Thank you.
momento se selle con un beso. Que todos sean testigos de que Jorge y Pamela se unen, están unidos en amor como marido y mujer. A través de esta renovación de su matrimonio, atestiguado y bendecido que su amor se vista de la belleza, majestuosidad y poder de esta tierra sagrada. Mi propia bendición y las bendiciones de todos los reunidos aquí estén con vosotros. La bendición de vuestros dioses y de los dioses de vuestros ancestros sea con vosotros. Con vosotros y con todo lo que nazca de vuestra unión, que así sea. En nombre de nuestros dioses, los dioses de nuestra tierra y de nuestros antepasados, nosotros te damos las gracias. Tú nutres nuestro cuerpo y alma con tus dones de belleza y abundancia, como nos honras con el precioso don de la vida. Así te honramos a ti, Padre Cielo, en este nombre de nuestros dioses. Los dioses de nuestra tierra y nuestros antepasados, nosotros te damos las gracias. La luz del sol y las bendiciones de la lluvia caen sobre el cuerpo de nuestra madre, produciendo sus regalos como nos honra con tus bendiciones, así te honramos a ti. Antes de que la ceremonia finalice y volvamos a los mundos más allá, formemos el círculo de todas las existencias para que podamos compartir la dicha que hemos atestiguado. Levantémonos nuestros pensamientos hacia los poderes que nos ofrecen la vida y la inspiración, sabiendo que los dones de belleza y amor recibidos en este rito son nuestros para compartir como bendiciones de sanación, protección y abundancia para este planeta sagrado y todas las criaturas que viven en ellas. Que el mundo se llene de amor, belleza y armonía. El rito se ha completado. Que nuestros recuerdos estén enriquecidos con ello por ello. Demos las gracias a los poderes de la naturaleza por su presencia y asistencia. Dan las gracias a los espíritus de las cuatro direcciones, los tres mundos, los antepasados y los otros que hayan sido invocados por el rito mientras se cierra el círculo. Espíritus del norte, gran oso fuerte tejón, leal perro, espíritus de la tierra, os damos las gracias por los dones de fuerza y firmeza para conseguir nuestro propósito que habéis traído al círculo. Mi señora del vientre, que tus regalos, dones, queden con esta pareja de hoy en adelante. Partid de este día, saludos y partid en paz. Espíritu celeste, gato cazador, sabio, espíritus del oeste, gato cazador, sabio salmón, nutria, burlón y sabina rana. Os damos las gracias por los dones de profunda sabiduría y el libre flujo de la inspiración que habéis traído a nuestro círculo. Mi señora de los mares, deje que tus dones sigan con esta pareja de hoy en adelante. Partid este día, saludos y partid en paz. Espíritus del sur, orgulloso ciervo, zorro veloz, espíritus del fuego, os damos las gracias por los dones de pasión y energía que habéis traído a nuestro círculo. Mi señor de los verdes bosques, deje que tus dones sigan con esta pareja de hoy en adelante a partir de este día. Saludos y parte en paz. Espíritus del este, halcón, mirlo, alto águila, espíritus del aire, damos las gracias por los dones de claridad y visión afilada que habéis traído a nuestro círculo. Mi señor del sol naciente, que tus dones sigan con esta pareja de hoy en adelante. A partir de este día, saludos y partir en paz. Doy las gracias a todos los seres visibles y también invisibles que se han juntado, reunido hoy aquí. Que todos sean bendecidos regresando a su reino en paz.
oh espíritu de este lugar. Te damos las gracias por tus bendiciones. Saludos, oh antepasados, oh grandes dioses de antaño. Os damos las gracias por vuestra presencia, por vuestra guía y nuestra inspiración. Que estos dones sigan con nosotros mientras os saludamos y nos despedimos. Que el ciclo se abra para que estas bendiciones puedan compartirse y para que dé comienzo vuestra festividad y banquete. Sed bendecidos como bendecidos sois. Blessed be as blessed is. Esta celebración acaba en paz, tal como empezó. Que el espíritu de este rito y las bendiciones que hemos recibido vayan con todos nosotros mientras partimos de este lugar, para nutrir, fortalecer y sostenernos hasta que nos volvamos a encontrar. Que las bendiciones de este rito nutran, fortalezcan, sostengan a Pamela y Jorge a lo largo de su vida compartida, junta, que sea así. Aquí acaba el rito. Sed bendecidos tal como bendecidos estáis. Blessed be as blessed is. Significa bendito sea como bendito es. El rito se ha terminado. I don't know where to go.